Asubuhi na mchana wastahili, magharibi tunaimba tenzi zako, matendo ya mikono yako ni ajabu. Acha tuimbe tucheze kwa furaha. Asubuhi na mchana wastahili, magharibi tunaimba tenzi. Iki ye iki bibi muraho bibi patia muraho iki doni patia muraho patira we patira muraho patira muraho patira muraho patira muraho. Amavuta yanjye murayisi bareze n'ingoga naguze none so ukoresha ibyawe ahubwo cyane je n'cyamota neza ahubwo yewe wewe kwirata amavuta ngiye mfite nawe ari mu mutwe kandi ndeba na amavuta nimbizeho kwisiga ku maso utayivuga ngo amavuta yawe kimanguba Ibi nabyo amavuta we kwagurugaho ano urawe kwagurumba nawe iza kwagugurishayire ukakuraho gateza kera bisi ndabijya gose kurutonda yise yo mutaba kobwa abakobwa kandi n'abahungu nabarahiye ye mwe muzi gutereta mawe nganga bose abavuga ngo babemere umwisiga amavuta y'abakobwa ngo babemere ujya wewe nawe tuguhaye nini uri mandarine jesperine mama ni familia ni sasgabanyika umbe gishasha ari manurero jewe utarisiga sinisiga ni ubwama kibwa magana mu 3 musojya 5 umusagenda yisize sheri wanje jewe nabikoze oh kanako una mtutu aricho nombizi sheri namukisinge kwa nabikoze nagiye ndamufata nk'uko eki umutingaje reka kubibona no kubibona mani umukisize mani umva mani nabikoze zo wihende bakwiye gusinya nana ngo ngusoma abakobwa azaba sakayagiye umenye ko ataretse kabagasema tura hanze iyo muzogona jenzo kwemeza wa mushenzi Indira baze kipanga n'ubukoti nari kazikimra urumva ukavuza ugatera udemo kisi burya mukobwa kiwe nzomwimeza ahubwo zira makuru jende nka wagera nsinyaga oya manya susureba abahungu b'igiti manya basigaye bizarira wangu bisabasa ahubwo jende kuzocanda mu nda cyane ari nanubwo yamutera kisura mukobwa uzi uriya yamwemera ntabwo yamwemera mwebwe competition turi mu mihango mbere nabyo umva nawe wenda kuvuga ibiti ushaka kumenyesha kuvamia ahubwo ni muje bewa ribizi biranda kugitera imyaka ni cyanje iki ni cawe ni cyane konze camu ntabwo mvuye turebe ahubwo reka ahubwo ahubwo n'ufite hano karyame turebe ahubwo mbere kijyame hano hantu utabizi cyasi
none ko ndi bize uri bize gute ahubwo nyaruka Hey, 这是一句一句。